Nyob zoo rau peb txhua txhua tus los tham sab kev ntseeg cawm tib neeg txoj sia, tham qhia pub rau peb los tham ib lo lus hais tias, sawv daws hais tias paub hnub no xwb tsis paub tag kis. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus los Vajtswv txoj lus nws twb hais hais tias, yog koj yuav kub ces kub kiag, yog yuav txias ces txias kiag, yog koj pheej sov tsis soj xwb ces yuav muab koj nti tawm. Yog li ntawd koj yog tus ntseeg tus Tswv Yexus, yam kws koj twb kawm paub thiab tsim nyog koj yuav ua tau lawm, koj yuav tsum qhia thiab tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo thiab ua Vajtswv tej hauj lwm. Yam koj txawj li cas ua li ntawd, koj muaj peev xwm ua tau li cas ua li ntawd. Lub peev xwm Vajtswv pub rau koj nws yeej muaj peev xwm ua tau tej kws lub ntiaj teb no muaj. Tej uas lub ntiaj teb no muaj txawm nyuaj npaum li cas los tib neeg lub peev xwm yeej muaj peev xwm ua tau, tab sis tej kws ua tsis tau ces Vajtswv yeej yuav ua rau koj. Yog li ntawd txawm koj txawj npaum li cas los ua npaum li ntawd, rau rau siab ntso ua, vim rau qhov tsis paub hais tias tag kis yus txoj sia yuav tu los yuav zoo li cas. Yog li ntawd koj paub tias koj nyob hnub no yuav tsum ua Vajtswv tsaug thiab qhuas Vajtswv kawg koj lub dag lub zog, thiab koj yuav tsum qhia Vajtswv txoj moo zoo thiab yuav tsum ua Vajtswv tes hauj lwm, tias tsis paub hais tias tag kis xyov koj puas yuav nyob lawm. Yog koj twb kawm paub thiab kawm txawj thiab koj twb tsim nyog yuav ua tau qhia tau txoj moo zoo, es koj tsis rau siab ntso qhia txoj moo zoo, es koj tsis ua ntsej tes hauj lwm no, tsam tag kis koj ho ncaim mus lawm ne. Yog li ntawd, koj txoj kev ua zoo nyob rau lub ntiaj teb no yuav tsis tshwm ib yam dab tsi pub rau Vajtswv lossis pub rau tib neeg. Yog yam kws yuav tshwm pub rau tib neeg, tshwm rau lub ntiaj teb muaj nuj nqis rau tib neeg ua neej nyob es lawv yuav xyaum koj tus cwj pwm, lawv yuav xyaum txoj kev ntseeg uas koj qhia, ces yog thaum uas koj tseem muaj txoj sia hais tau lus thiab koj tseem nyob nrog lawv ces kav tsij qhia, ces kav tsij tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo. Yog hais tias koj tos thaum koj keej keej, koj tos thaum koj kawm ntse ntse, koj tos thaum koj muaj muaj kev ntseeg, koj tos thaum koj ua tau zoo zoo, koj tos kom koj paub paub txhua tsav txhua yam koj mam qhia, tsam ib hnub twg koj txoj sia ho tu ua ntej lawm ne, thaum ntawd koj qhia tsis tau. Yog li ntawd koj muaj txoj sia nyob hnub twg ces qhia hnub twg, koj muaj txoj sia nyob sij hawm twg ces qhia sij hawm ntawd, koj muaj txoj sia nyob sij hawm twg ces ua lub sij hawm ntawd, rau rau siab ntso ua xwb. Yam li koj tes hauj lwm koj niaj hnub ua hauv lub ntiaj teb no, tsis hais cog nplej cog pob kws cog qoob cog loo luaj teb luaj txhua tsav txhua yam, nruab hnub hmo ntuj txhua yam koj twb ua koj tes hauj lwm kws tsis xyeej hlo li. Tiam sis koj yuav tsum siv koj txoj sia kws thaum koj tseem nyob kws tseem hais tau lus, sib ntsib mus mus los los siv ua Vajtswv tes hauj lwm qhia txoj moo zoo, rau rau siab ntso, tsis txhob tos thaum koj ntse ntse, tsis txhob tos kom koj txawj txawj. Koj txawj li cas ua li ntawd, ua lawv li koj lub peev xwm uas koj ua tau. Vajtswv yeej muaj peev xwm tswv yim rau koj txaus nkaus lawm, tiam sis yog koj tsis siv xwb. Yog koj muab coj los siv lawm, tej zaum koj yuav siv tau zoo tshaj. Yog koj muab thau hauv koj lub tswv yim coj los siv lawm, nyaj Vajtswv yuav ua tus coj koj txoj hau kev, txoj kev ntseeg nyob rau hauv koj. Vajtswv yeej pub rau koj nyias muaj nyias ib tes koob hmoov, nyias muaj nyias ib lub tswv yim. Peb yuav tsum siv peb lub tswv yim kws peb paub coj los qhia rau tib neeg sawv daws, tsis paub hais tias ib hnub twg peb yuav sib ncaim mus lawm. Peb nyob lub ntiaj teb no peb los nyob zoo li ib ntsais muag, zoo li ib vuag dua xwb, zoo li caum cua xwb. Tu siab kawg nkaus qhov uas lub neej nyob tsis ntev, tu siab kawg nkaus qhov kws peb nyob muaj lub neej kws khwv, lub neej txom nyem nyuaj siab ntau tsav ntau yam, ib leeg yuav pab tsis tau ib leeg, ib leeg saib xyuas tsis tau ib leeg los muaj. Peb los ua neej nyob zoo yam li nyob ib lub ntiaj teb, tiam sis twb zoo yam li ib leeg nyob ib leeg lub ntuj lawm. Vim rau qhov koj nyob koj, kuv nyob kuv, nyias ua nyias lub neej ces zoo yam li peb ib leeg nyias nyob nyias ib lub ntuj. Tab sis rau rau siab ntseeg tus Tswv Yexus thiab qhia nws txoj moo zoo thiab ua Vajtswv tes hauj lwm kom peb tau mus nyob ua ib yig, kom peb tau mus nyob ib lub ntuj kws nyob ua ib tsev neeg kiag. Nyob hauv lub ntiaj teb no peb yog ib tsev neeg, tiam sis zoo yam li peb ib leeg nyob ib leeg lub ntuj, ib leeg nyob rau ib leeg ib sab ntuj, ib leeg nyob rau ib leeg ib kaum hav, tiam sis rau rau siab ntseeg tus Tswv Yexus, tsis txhob ntseeg ua dog ua dig, tsis txhob ntseeg ua xyem xyav, tsis txhob ntseeg ua dog ua dig, rau rau siab ntseeg, rau rau siab qhia txoj moo zoo xwb. Yam Vajtswv xav tau ntawm koj tiag tiag yog tus tsuj koj lub siab no cia siab rau Vajtswv lub teb chaws kws cia siab rau txoj sia mus ib txhis, es txhob cia siab txhua yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Hauv lub ntiaj teb no twb yuav puas tsuaj, twb hnub twg Vajtswv twb yuav muab rhuav thiab txhua tsav txhua yam tshwm sim hauv lub ntiaj teb no yeej tsis muaj txoj kev sib hlub li. Yog li ntawd, koj yuav tsum muaj txoj kev tus tsuj kws cia siab rau Vajtswv lub teb chaws, cia siab txoj sia kws tsis txawj tuag lawm xwb, vim lub ntiaj teb no txawj tuag, txawj mob txawj nkeeg, muaj txoj kev txom nyem ntau tsav ntau yam. Tsim nyog peb yuav tu siab kawg nkaus rau lub ntiaj teb no. lawm, kuv los kuv yeej tu siab kawg nkaus lawm, kuv tus ntsuj txoj kev cia siab kuv thiaj li cia siab rau Vajtswv lub teb chaws, cia siab rau tus Tswv Yexus, cia siab tau txoj sia uas tsis txawj tuag lawm xwb. Txoj sia uas txawj tuag no ces kuv twb tsis cia siab lawm. Yog li ntawd, peb txhua tus tsim nyog peb yuav tsum cia siab txoj sia kawg yuav tsis txawj tuag xwb. Ntawm peb lub cev nqaij tawv no tseem nyob rau hauv lub ntiaj teb nrog tej nroj tej tsuag, nrog tej roob tej hav, nrog lub ntiaj teb no los peb lub siab tus ntsuj no nyob rau ntawm lub ntuj ceeb tsheej kws txoj sia ntev tau mus ib txhis lawm xwb. Txawm hais tias peb lub neej lub cev peb yuav ncaim hnub twg, peb yuav tuag hnub twg, peb yuav raug tuaj xwm dab tsi los xij peem, vim peb tus ntsuj hab lub siab twb tsis nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Peb tshuav lub plhaub lub cev nyob ua qauv yuav qhia rau txoj moo zoo ua Vajtswv tes hauj lwm lawm xwb. Es muab tham me ntsis no pub rau peb kom peb paub hais tias ua neej nyob paub hnub no xwb tsis paub tag kis. Yog tias koj muaj txoj sia nyob hnub twg rau rau siab ntso hnub ntawd tes hauj lwm hnub ntawd, pib hnub ntawd, sawv hnub ntawd mus li es sawv daws nyob zoo.